Diphu Rongsopi along kedo Trends Shopping Mall KAAC ing Habnam check. MDMCA Asahem Dongka Mukamalong Mai Kangni. Jiri Kindeng along pre-Christmas Katalon. Kardom Pini Prime Tama Birta Longpen Nili Sami Julie Baby Nanar Jekta Birtang Tonpen. Diphu Rongsopi along kedo Reliance Trends Shopping Mall Kangpuatum Thangnat Aloi Park Ta Kaveda Jok 1953 Section 3 Arona Tengpen KAAC Taxation Secretary Pen Tokjeralo Epak Ta Kaveda Jok KAAC Pen ing Habdam Cheklo. Diphu Rongsopi hiti along Kikim Tang Angtang Pen Kibang Reliance Trends Shopping Mall atum 6 sedul aron Arkan Kraksi Beha Bepar Kajoklem Nangji Aronalu Mati Trading License alu Epakta Kachasekawe Anparta Karbi Anglong Autonomous Council upon Lamthe isi Tokjeralu PP Pin Pensi Kulat Ingpu Bomsi Do Bomlo Bonta KAAC Secretary Pen Taxation Officer MS Taro Atum Cherok Tok Pen 6 Sedul Aronalo along Ketok Ang 1953 Section 3 Ateng Pen Aronalo Kacheselang Kavidara Jok Panghap Cheglo. Laso ajok kedam tang phaikuni ni phaing kora troxy arni KAAC Secretary Hinpen Lo Palesi Hithi Iroyang Bong Klar Dak Alam Nangchi Pinang Jipu Lo Palidamsi Pini Panghapdam Cheklo. As per Karbi Anglong Trading by Non-Tribals, laso regulation to thing regulation number 3 laso thing bolodang de non-tribals tum trades Ajala trade no business no without license trade license awete belong le plus inpu pay aprang adi mane license obtaining also Reliance temporary in uptake law lapen aldompan prabjin pen Kampui pelong te, angkut biji pelong te, lahai trade license obtain nang pelong. Trends Shopping Mall Jongsi Ladakh Karbi Anglong along Kibi Jianing Hangdo Pu Eson Bagalo Nang Chepaklang Thek Pulote Nonamata ing Pulonglo. Jongsi license alo isita Nang Chepaklang Thek The Pulote Lapusi Panghap Klak Pupusi Pachini. Anparta Diphu arlo Kulat kedo atum Arona Tengpen Lo Kacheselam liatum kedo anatum apanta Kelang Tari Ponjia Phan Sai Kedeng Pangcheng Pon Poputa Pangdak Pon. Ladak pelong te lage chok chelo. Lapudat pola lo kaprek tuma same dil tum prabjin pen kang hap je fansi bori bom lo. Tapen thatu gawe fan same la sol aputhak na tuma channel hoi pen la sobta pachini proi sonde meji tapendel dona pachini bomlo ka ko chini rat dum sekchidula aron ke longli puno la pen la pepar beha same threats la trading trade license belega lo bang chini ni dalo same last Karbianglong Autonomous Council 6 sidula power long pulo ateng pulo tante il tum la trade license ke long fan ke il tum domicile survey European isi bange voter list Karbianglong voter list nahi News report Rosan Hanse Karbi Anglong Live. All Karbi Anglong Midday Meal Cook Association Asahem Dongka Mukamalong Tundang ni Marliatum Maikangni.
bangso kangnia vai kangalong sika pharup pho atangka state sarkar hin pen pipajir ponnupura bidisar gunil rong pipen pangdak po ajak dingklui apor pen midday meal aputhak asam angkang pialong tundang nimaliatum thurpak kachesong hangjohang haisi thekpon long bomlo जिंदाबाद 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 हटा खम्मा ढंगा भुजला इंडियन जिंदाबाद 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 हटा खम्मा इंडियन जिंदाबाद lapuson sang sepin kachesong pen tundang nimaliatum aphan non kopi ko sona birta labang so puthak all karbi anglong midday meal cook association MIP rupali bepialam thepen arjuik sina Sar Hemonto Biswa Sarma nilitum phan as pharo phovet sita nimarlitum phan aning pang sama phan nongnam atangka na nilitum account long nang pipon lo sita kipi bang non anta paching bar hone ahok alama bangke state sarkar pen tundang nimaliatum phan sika pharo pho atangka pabat ponsta iroya baha sanghan ka chonam chore jia phan matha sungkrung binonglang Laso puthak All Assam Midday Meal Cook Association pen kehang sarkar aphan sika suri sir kebra pharot trok atangka cheklo ejonalong nang piponangpo jongsi pipon thek thelang lupute chesong pangtuipon bompo nilitum sarkar atum phan choning rilo nitum phan prabjin pen nilitum phan suri sir kepra pharot trok nilitum kimanga teng nang pa laso tangka nilitum phan nang pipe pulote nilitum ke kachisong pangtuipon bom ajak dingklui tundang asai keklem pen piniklim somaratuma phan toklanga chatayalong mesian ahan aan kapacholong lake sarkar atumle arjuje lapen theglong lesson mandet seta arnama hirjumelong lapoan kachesong asai dengponde rapi state sarkar pen sai jogje sika pharok ko tangka pabat poniklo bonta central sarkar anat penabang ko ana phaisi pabat ponjima bangke non anta kaching kiching bai lapen thangna rabirta bangke abilang labang so puthak all karbi anglong midday meal cook association abidisar gonil rongpi pen lason se karbi anglong life aphan pachini pon আজি অসম চৰকাৰে 500 টকা আগবঢ়াই দিছে কিন্তু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে কিমান দিয়ে আজিলৈকে কোনো ধৰণৰ খা খবৰ বা কোনো আলোচনা হোৱা নাই কিন্তু অতি শীঘ্ৰেই কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে এই মধ্যাহ্ন ভোজন ৰান্ধনীসকলৰ লগত আলোচনা কৰি 9600 টকাটো অতি শীঘ্ৰেই দিবলৈ যাতে এই যেটো নিকি এই যেটো টকাবোৰ পাবৰ কাৰণে হেতু 9600 টকাটো প্ৰত্যেক ৰান্ধনীয়ে পায় হেতু কাৰণে মই চৰকাৰৰ ওচৰত news report rongbong terang karbi anglong life hamren United Christian Forum atum patir piponsi kedamtang matijong ni phai hini arni hempu jisu amahang ke thek arni nangli tanglo pu ning chaparongsi jirikindeng rangsina ahong pharla along pre Christmas talon pon Kedampang suri hini rakren erkep aningkana hutpen bangso pre Christmas nang talon bom bang bomsi pening le thosa jirikindeng rangsina ahong pharla along hempu jisu amahang ke thek arni nangli tanglo pu kapache thang ponjia phan pre Christmas talon pon bangso katalon along mondoli asar rajen tisok lapen lovelin hanse kachari pona mayalong aluhi sarpo oman pen Elvin Teron Phapangjang aman pen Father Joseph Thangkechan lapen pastor pen danglok mondoli asai keklematum aninga rong pen chetong don bangso ahut kedamtang suri hini rakre sirkep aningkan pre Christmas katalon pen hem kachadama hut kopai kelang no pen apran kedam joya tumaphan kachikimo along e Elvin Teron pensi ingkupon bangso aphi ningkarong pen arnama phan kero karcho asai dengpon Nipai kini mationg suring koi ini arni dak nilitum jirikindeng ahawar mata longri United Christian Forum pen nilitum ti bipon pre Christmas mata advance Christmas bipolo lasinalitum media tunta nangasetong nopon nang litum phan nile suri pre Christmas kardom nang pajiri blok kardom
Bangso ning karong kachiti mate pre-Christmas katalona hut United Christian Forum mahinpen KAAC CEM tuliram ronghang aphan panosi pinpuralu pajildun. Pinpuralu along kejongdun sonni alam thea phuthak CEM aphan pachini ponsi un anpen kapapleng ponjia phansi bor ipon popusi Elvin Teron pen ningjipong. Haladak longle settlement PC haladak open stage alubot haladak indikatif imu apa isu pak ason dibiya mansi nani tuming hangsi nani tuming nulo mu balong suapor lahailan kini si deni CM kaya pan format dot jadi tinggal kiri lo dia alam itu ane ngamat hagala pon hilo pulo lasi CM apa ane arong pen ane kang sampen alali bicar lo dia than tiga lo longle ta pidet po lapen ke hala nari kon mega hang park ta pidet po lapen ke open stage ta pidet po puti alali lapan Jadi kendeng pen something inti carving long live. Normalom sophan beer tank tonic senang. Langdunik tha jeng toy jeng ni ben langdunik tha Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mate payatum kekan kachapatelong Adim lage Joycing Doloi Auditorium Hall Dipu lapen apora bangke ani kang sampor phai kethompen lapen bangso kachapatelong kachapatir pipon lake maipu Singja tiso chunbang RT Chinthongpi BD Sarpi Sangpi kache terampia tumhenlo Lapening cibik tha kelang tuna bang phubang phitum an setame ang hwa dep kachi kabang tingning dere Uthot birtar jupon thiglo na pinianar lo apora hot bike kaching koya jok banghini apran kedam juyatum Asgar Ali pen Akibur Rahman banghini bike kebe kepang tang pik pen kaching koya jok adima long amar apran damnang juilo Phuloni constituency arlu NH Thongkebra Trok kachilenga tobar Uttar Borbel Police Outpost angkang Phuloni pen Tarabasa adagalong Dipu Rongching Romasor Abdul Majid Asopo Asghar Ali pen Habibul Rahman Asopo Akibul Rahman atum bike kebek kapang tang pikajok chingkoi phitlo kachingkoi ahur adimalong amat banghinita aprandam juilo Alang litum Jirpo Banghini Nagaung District Haldiatia Long Ahupo Kacheboy Juipen Kachepadi Dunjia Phan Lapen Abang Arpum Kipip Dunjia Phan Pusi Dipu pen Kedam Bomahotsi Tovar Ebeng Bike pen Kachingkoya Jok Adimalong Amat Aprandam Juilo Apran Kedam Jui Banghini Atuma Phanta Dipu Postmortem Aphan Police Atum Chisik Chedang Pon Bomlo Phuloni pen Dirchona Rongpi Lapen Langhin pen Sarpang Ringti Karbing Long Live Probjin pen Farmer Bill Chen Serak Nangji Kali Pulote Kachesong Ington Teposi Kedam Tang Matijong Nipai Hini Arni Sukhanjan along All India Student Association Atum Kachesong Padupon All India Student Association Bokajan District Committee Atum Patir PC Kedam Tang Matijong Nipai Hini Arni Kang Sampor Pai Trok Porahut Sukhanjan along Farmer Bill Ek Aputhak Kachesong Padupon Long live! Long live! Long live!
Press unity, long live! Long live! Long live! We oppose Farmers Bill! Long live! Long live! Kache song ahud alang litum India Prime Minister Narendra Modi lapen BJP a song khan kapin rem padupon. AISA BDC Kongchun Bang Hahul Paswan Pherangkia Tuma Thengno Kaninjia Tenke Non India along Farmer Bill Act Keban ke Chokche Lapen Chedondun Thekthi Lasi Prabjin Pen Laso Farm Bill Aron CN Serak Nangji Kali Pulote Kache song Ington Tepusi Kether Padupon. Bokajan Pen Anantera Carving Long Law. Akhirnya pajero nali tu maphan apor kaci pipen biar tanah kilang dona pot. Pini prime time biar take lapuan si kang tonik lo.